Nyob zoo nej sawv daws, ntawm no kuv los qhia nej hais kwv txhiaj, hais rau nej sawv daws paub hais tias kuv tsis txawj hais kwv txhiaj, kuv kawm kwv txhiaj puag thaum kuv tseem yau yau xwb. Es tam sim no ces kuv rov qab muab kwv txhiaj los hais vim rau qhov hais tias nyuam qhuav tsis ntev no es kuv niam xiam lawm. Es cov kwv txhiaj es kuv hais ces twb yog kuv niam qhia kuv hais xwb. Ces kuv xav hais rau nej sawv daws mloog thiab tsis tag li ntawd hnub no kuv los qhia es kom kuv cov me nyuam thiab kuv cov me nyuam xeeb ntxwv lauj, kuv cov niam tais cov me nyuam kom lawv thiaj kawm tau kuv niam tais lub suab no thiab. Kuv niam xiam lawm los kuv niam tseem tseg tau lub suab kwv txhiaj no rau kuv ces kuv xav muab coj los pass it on to the next generation. Hnub no kuv thiaj los qhia nej kwv txhiaj xwb. Txawm hais tias kuv hais tau tsis zoo los thov nej zam txim pub rau kuv thiab. Twb tseg ntev ntev no lawm kuv mam rov qab los hais xwb. Ua li kuv hais thaum kuv kawm ces yog kuv kawm thaum kuv muaj li 13 xyoos ces kuv hais tau ib xyoos ntau ces kuv twb mus yuav txiv lawm ces kuv twb tseg tseg tau muaj li 30 tawm xyoo no kuv mam rov qab los hais ces hais yeej tsis zoo lawm. Tab sis mas los hais kom nej mloog thiab yog kuv cov me nyuam hnov los thiaj paub tias o peb niam lub suab zoo no thiab peb khaws cia es hnub peb muaj ib tug ntxhais los ib tug tub thiaj kawm pass on the generation from niam tais lub suab na, ok. So ua ntej peb hais kwv txhiaj ces peb yuav tsum kawm tias kwv txhiaj yog zoo li cas peb thiaj paub, ok. So kwv txhiaj ces nws traditional kwv txhiaj ces nws muaj li peb txwg thiaj yog kwv txhiaj. Txwg no mas kuv tsis paub lo lus Hmoob yog dab tsi tab sis lo lus Amelikas ces yog ib txwg no ces nws muaj two stanza, ok. In the stanza it can consist of many lines, but in those lines it has rhyming words at the end of the lines. Give for example, no yog txwg ib, ok, txwg ib ces nws muaj ob stanza, ib stanza no, ob stanza no, ces nws cov rhyming words yog cov kuv highlight no. Txwg ib no ces first stanza no ces nws muaj second line rhymes with the second line here, or actually it's just one line, but you know, now that I put it in this way, you can see that second line rhymes with the fourth line. As well as, you know, txwg ib ces nws muaj second stanza ces nws hais kiag zoo li ib yam li first stanza no thiab, cov lus zoo ib yam kiag. The only difference is the rhyming words that change. Okay, so that you understand that. Again, this is muaj peb txwg, okay, so this is the txwg ib ces kuv qhia nej txwg ib no tas ces peb mam mus qhia, kuv mam qhia nej txwg ob mus rau txwg peb. Alright, ces thaum kuv kawm kwv txhiaj ces kuv niam qhia kuv ces kuv niam qhia cov lus tib si rau kuv zoo tam sim no nej pom cov lus no na, okay. Kuv niam qhia kuv cov lus ces thaum ub peb tseem kawm no mas kuv twb tsis paub sau ntawv Hmoob zoo thiab tsis tag li ntawd peb tseem muaj kab xev xwb na, peb twb tsis muaj computer no puas yog? Ces kuv niam qhia cov lus tag rau kuv ces kuv niam mas hais rau kuv tias kuv niam mus nrhiav lawv cov kab xev es lawv txawj txawj hais kwv txhiaj na, kuv niam muab rau kuv es kuv mam li qog lawv cov suab thiab kuv mam li saib lub suab twg kuv nyiam ces kuv mam li muab lawv lub suab no coj los hais cov kwv txhiaj es kuv niam qhia kuv na. Vim rau qhov tias kuv niam hais tias thaum ntawd kuv niam qhia kuv ces kuv niam twb laus lawm ces kuv niam tias kuv niam hais ces kuv niam hais laus laus lawm ces kuv niam hais zoo ib tug hluas nkauj thaum ntawd kuv tseem nyuam qhuav hlob xwb na puas yog? Ces kuv niam thiaj hais li ntawd rau kuv ces that was my process of learning kwv txhiaj is, you know, kuv niam qhia kuv cov lus tas ces kuv niam mus nrhiav lub suab rau kuv ces kuv mam li kawm lub suab ces kuv mam coj los hais rau cov kwv txhiaj. The difficulty that I had and the struggles that I have learning kwv txhiaj is that Thaum kuv mus kawm kwv txhiaj ces kuv tsis tau txawj seev suab na puas yog, ces seev suab daig daig, like lo lus nib yais no mus, thiab tsis tag li ntawd keep a tune, the same tune all the way through. Qhov ntawd thiaj nyuaj rau kuv thiab. Thaum kuv los tag ib, hais los txog ib line no na, yog hais txog lo lus sib dhos no ces pauv mus rau line, the next line ces qhov transition no yog qhov nyuaj rau kuv. Kuv, to give you guys some tips on that is that thaum koj hais txog qhov finish qhov line no na es koj yuav mus rau the next line ces yog ib yam li nws nyuaj, koj pauv tsis tau zoo na ces you can add in the word like mog or txiv leej tub or lo lus es no na. Okay, so once kuv learn li ntawd ces kuv thiaj paub hais tias, oh, okay, so kuv, yog kuv txog lo lus thaum kawg no txoj line no los kuv hais, you know, kuv pauv tsis tau zoo los kuv add your word no kom kuv pauv tau zoo ces kuv thiaj hais tau lawm, okay. Yuav hais nib yais no ces yuav tsum txhob hais tias nim yej, txhob hais tias nib yej no, you know, tsuas hais tias nib ces yais, okay, that way koj thiaj suav tej nkauj suab ntev ntev zoo noog na, okay. So ua ntej li kuv hais peb kawm cov lus kom tau tag ces kuv mam li seev suab rau nej, nej thiaj paub tias nws nrov zoo li cas thiab. Kuv yuav qhia cov lus kuv sau rau nej thiab vim rau qhov tias kuv kuj sau ntawv Hmoob tsis raug zoo thiab na puas yog, ces tsam ib pliag kuv sau tau los twb tsis raug lo lus Hmoob ntawd ces nej tsis paub tias lo lus no yog li cas thiab no ces kuv thiaj yuav qhia cov lus no nej kom nej thiaj paub tias o lo lus no yog hais dab tsi na, okay. Alright, so let's start. Lo lus no ces pib ces tsum hais tias nib yais na, okay. Kuv mas hais nib yais ces kuv pheej nyiam hais ntuj teb no nrog na, okay, so that's kuv thiaj add qhov no, tab sis mas yog nej tsis nyiam add qhov no los you can take it away 'cause it's just my personal signature, okay. So tias nib yais ntuj teb os, peb ib tsoom me viv ncaus Hmoob. Okay, backtrack a little bit and tell you a little bit about this song. Zaj kwv txhiaj no ces nws yog hais txog ntawm peb cov ntxhais es mus yuav txiv lawm es tseg tej nyab tej nus hlub yus niam yus txiv na. Lawv tej zaum lawv muaj tej pluag qab los lawv tseem tsis nco qab hu yus niam yus txiv noj ces yus niam txiv tu siab, thiab tej thaum lawv, yus niam yus txiv ua tsis tau noj ua tsis tau haus los lawv ntxub ces yus niam yus txiv pom yus ces lawv quaj quaj rau yus thiab lawv xav xav kom yus los tuaj pab lawv thaum lawv laus na, ua tsis tau na. So zaj kwv txhiaj no yog li ntawd ces, alright, so going back, peb rov qab kawm cov lus dua. Okay. Me nkauj xwb es nim tsis yog leej niam thiab leej txiv tus tub cag, tuav tsis tau leej niam thiab leej txiv tus ncej dab, es yuav tawm rooj xib plaws mus ua luag nram lub Moob Zeeg tus me nkauj nyab. So the word ncej dab, dab and nyab, okay. Ncej no ces is like a pole, ncej dab, you know how nyob teb chaws tim ub ces lawv muaj tus ncej tag na, puas yog, ces hu ncej dab na, okay. Tawm, ces kuv yuav go over some of the words that nej, that tej yuav, you may have some difficulty in, okay. Like lo lus tawm rooj xib plaws. Tawm rooj, you know what that means, go out the door, okay. Xib plaws is like flying out the door, or you can imagine seeing somebody walking past the door, you know, walking out the door, you know. So when you look at Hmong folk song, you got to be thinking about, you know, how Hmong are very poetic and they're very visual. So these words predict a visual and a mind movie for you. So that's why these words are a little bit hard. Tawm rooj xib plaws, okay? And then another word that you may have some difficulty, is luag nram luv Moob Zeeg. Okay, and to be honest, be very honest, you know, in this word here, I just interpret that mus ua luag lwm tus tus nyab xwb na, mus ua Hmoob tus nyab xwb na. That's how I interpret it. And vim rau qhov tias kuv twb tsis paub lus Hmoob tas thiab yog, so that's how I would interpret it. All right, and then let's go on to the next stanza. Okay, again, it's gonna be the same thing as the first stanza, but the rhyming words changes only. Okay. Mi nkauj xwb es nim tsis yog leej yog kuv mi leej niam thiab mi leej txiv tus tub cag tuav lawm kuv leej niam thiab leej txiv tus ncej tsem, es yuav tawm rooj xib plaws mus ua luag nram luv Moob Zeeg tuaj tus mi sev mog. So like I said, this word mog or ceb or eb or txiv leej tub is just added to the kwv txhiaj kom yus thiaj hais tau zoo thiab kom yus pa thiaj tsis tu na, okay? So all of this is called ib txwg, okay? Kuv tsis paub hais tias lo lus Hmoob hais tias first stanza no, second stanza no, hais yog hais dab tsi no kuv tsis paub no, tab sis kuv tsuas paub hais tias ib txwg ces muaj ob qho nyob hauv na, a couplet, so two stanza nyob hauv, okay? And so yus seev suab ces you have two options. Koj seev suab ib zaug no ces hais ib txwg kom tas los tau, ho tsis li ces yog koj xav xeev suab ces koj seev nib yaiv hais qhov stanza no tas ces koj rov qab hais, rov qab seev suab koj hais qhov no los tau thiab. So it's up to you, seb koj prefer li cas xwb. Okay. So like I said, koj tsis kawm kom tau cov lus ntej koj mam seev suab. Alright. So hnub no ces we'll see how far we can go, but tej zaum kuv yuav hais first stanza no rau nej, or maybe, and then, I mean, first txwg ib no nej ces saib kuv mus tau txwg ob no kuv mob mob qa thiab na. Okay. So yog kuv mus tau txwg ob ces peb mam kawm txwg ob tomorrow, okay? Alright, so kuv mam li seev suab hais zaj kwv txhiaj nej es zoo li kuv hais, yog kuv hais tsis tau zoo los thov zam txim rau kuv thiab. Es kuv lam hais es nej cov kawm los kawm es nej tsis nyiam kuv lub suab los nej mam mus qog lwm tus lub suab los hais cov lus no xwb mas, okay? Ua li kuv hais, kuv niam qhia kuv ces kuv niam qhia kuv zoo ntawd na, okay? Alright. Okay, kuv hais na. Nim yog tib peb tsoom me viv ncaus Hmoob, me nkauj xwb es nim tsis yog leej niam thiab leej txiv tus tub cag tuav tsis tau leej niam thiab leej txiv tus ncej dab, yuav tawm rooj xib plaws mus ua luag nram lub Moob Zeeg los tus me nkauj nyab, me nkauj xwb es nim tsis yog kuv me leej niam thiab me leej txiv tus tub cag tuav lawm kuv leej niam thiab leej txiv tus nyem tsev es yuav tawm rooj xib plaws mus ua luag nram lub Moob Zeeg tuaj tus me sev mog. All right, so that is txwm ib. Okay, so maybe we can try txwm ob. We'll see. No, I think my voice really hurts, so I'll see you guys tomorrow, okay? I hope this is interesting, and especially want to do a shout out to Ariel. You know, you are the one that motivates me to start qhia nej kwv txhiaj, okay? Tais qhia peb kwv txhiaj ces your mom, she got married early, so nws tsis muaj qhov opportunity to kawm na, puas yog? So tais lub suab kwv txhiaj ces tais qhia tau kuv thiab, you know, my older sister, you know who she is. So wb ob leeg thiaj txawj xwb na, ces that's our generation. Ho nej qhov generation mus rau kuv cov me nyuam, nej qhov generation ces twb tsis tau muaj leej twg kawm tau na. So I'm counting on you, Ariel, to carry on the generation, to carry on the tradition. Okay, so I'll see you guys tomorrow. Peb mam li kawm txwm ob tomorrow. You know, thaum kuv kawm tau txwm ob ces peb mam hais txwm ib nrog txwm ob thiab. Okay, so I hope you practice this and you can record and send it to me or et cetera. All right, bye. See you guys tomorrow.